bigay mo kay Tita Bel. Tita Bel! Tita Bel, isa pa. Plastic, Papa. Buti na natin. Mat. Yay! Oh, titignan mo, bibidyo natin, bibidyo. Oh, smile ka muna, smile. Oh, dali, papaikot na, papaikot. Tita Bel. 1, 2. 1, 2. 1, 2, 3. Ganyan. Hindi pa ka rin angry bird. Oh, ayan. Tapos na. Bagay pa na. Isa pa. Isa pa. Oh, isa pa. Laruan mo. Practice daw, practice. Practice. Ano, Mark, iwan na to sa akin. Akin na to, ha? Hindi. Saan sasabihin mo kay Papa? Wala na si Woody. Wala na. Oo. Alimango. Alimango. Oh, game na. At Tita Bel, ayun na, hindi. Ito, oh, dali, dito ka na, dali, At tayo ka na doon. Dali, dito, One. Wala. Alimango. Ano ba yan? 2, 3. Ano ba yan? Ay, ano ba yan? Nasira pa ni Tita Bel. Ano ba naman yan, Tita Bel? Hindi, naglalak lang yun. Game na. O, dali, Ay, isa pa. Wala pa eh. Wala pa eh. O, ayun na, 1. Dali, 1. Nana. Wala na. Wala na, alimango. Dapat ano, Mike? Crab. Hindi yung ano mo muna dito. Wala na, alimango. Wala nang alimango. Oh, ayun ang alimango. Alimango. Mekat na yan, kadami-daming laruan. Kiss daw alimango. Kiss. Ayun ba? Sa gilid. O, dali, 1, 2, 3. Weng. Pero ano na eh. Isa pa daw. Isa pa. May Papa mo pa, ano ha? Mat. Kaway. Hi. Kaway ka daw, ganun. Hi. Hi. Dito ka sa akin. Kumaway kay Ninang. Hi. Hi. Hello. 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 1, 2, 3. Baka ilublob na naman sa tubig yan ah. Isa pa. Kulit. Oo, Beng. O, sige. Barilin mo. Mamaya pa naman tayo. Kain ko muna. Dito na kayo kumain. Ko pa lang eh. Aching! Tara. Ayan na, 1, 2, 3. O, yung pwet, itong balikat. Ito, ganyan. Beng. Isa pa. Kiss mo muna. Kiss mo muna, Tita Bel. Very good. Laway mo. Si Papa. Puwet? Ano yung puwet mo? Anong amoy na puwet? Puwet mo, mabaho. Mabaho ba? Hindi po. Ayun na, 1. Mango. 1, dali na. Matmato, 1 na game na matmato. Mango. 1, 2, 3. Ningo. Kasya pa yan.